tonglai, kha khaio norok bebak no kaham tongbaina hinwi, ang bo kaham no tongjao. Hinkhe phung kwchang kwchang jorao bachaui nai mamui song tongjao. Nokni bwrwi borok ba ma khlaio, joto bwrwi no ma khaina hinwi ma tongo ang. Koyek jona baad rwui nai, jara ekdom rang puisa gwnang borok hinkhe to khaina nangya. Tobo chwng hai middle class borok rok hinkhe khaina nango nokni samung rok. Hinkhe abono mamui songwi tongo, hinkhe mamui hinkhe songbainani nai tongkha ang, ani chwraini bagwi kaisa toktwi songkha, hinkhe ani bagwi hinkhe gangla bwtwi kaisa songkha. Mai hinkhe to songwi paikha, hinkhe miyani mui kisa tongo, milok songmani hinkhe mosdeng mungsa dengkha, hinkhe ani motamuti samung paikha. Ang hinkhe duty bo thana nango, hwnkhe waisano mui kwbangma khe songwi kwlangna nango, bar bar aswk songwi maya bwle, time rok kwrwi hinkhe. Haini hai duty ni phaikha hinkhe se horo haini hai songpai phinani hinkhe aboni bagwi phungo no ready khlai kwlang thango. Hinkhe norok ani channel o kwtal khongkhe ano please subscribe, like, share, comment khainani ta pokbaidi. Hinkhe norok ano aswk khe support khaima bai ani 1K views katwtwi no wng tongkha hama hai. Hinkhe norokno belai belai kheno hambai ani video rokno nai tongmani bagwi. Hinkhe hai kheno naijadi, support khaidi. Hinkhe chwrai phaikha, swtwi pai thangmani swtwi pai tubu. Hinkhe norok nai tongdi hai kheno ani video no. Duty tongo tini, hinkhe ri sumani rankha, ran pru pru wngkha, belai ran sukya kho, tobo haino watwi mamangni bagwi, hinkhe tei tamo khainai, stari rwi phano ma phran sinai hinwi phranwi tongo. Hai phano se stari rwna nango, hwnkha hinkhe ba kisa ran pru pru no stari rwi pai sinai hinwi nai. Tai se obo chini bohok, hwnkha hinkhe ba o ri kuphur, o dress se chini bohok, hwnkha hinkhe ba kisa naithok khe chumui thana nangya da, hinkhe aboni bagwi stari rwi milik khe chumui thang sini hinwi stari rwi tongo. Ani logini phaikha hinkhe sayang parani, aboni pore se bo ano na phainai. Tangwi hinkhe o Takarjala ni Golagati thanani aswk khe gari manthokya, gari reserve khai mangsa thana nango. Hinkhe taisa time moto sogwiya rok wngo, aboni bagwi ani logini para tong phano bo phainai ma na phaio ano ani be time o duty rok wngkha hinkhe. Ang khe ready wngwi paiyagwi tongkha tabuk thanani simi no. Hinkhe auto kaisa rohorna kok, abono nasingwi tongo. Watwi se phai tongo kho, ang tongthokliya o watwi ni bagwi, aswk khe watwi, aswk khe watwi. Sai lab kwrwikha, abo thang phaini kunu aram kwrwikha. Tini ani nok gana gini hok rwmani. Ang khe to tukui musuinai. Ang khe to tukui musuinai ready wngkha, hinkhe tabuk duty thanani, 2ta ni simi duty. Hinkhe ani logi song to phailiya ano na phainani, hinkhe auto rohorna kok, hinkhe auto phaiya kwtak phano 1:30 wngwi tongkha. Abono ta watwini bagwi aswk khe problem wngkha, aswk khe problem wngkha, thanglai su khainani aswk khe bejal. Aram nangya kisa phano watwi. Winter season hinkhe se ekdom aram. He da, watwi bo kwrwi hinkha khe kwchang kha hinkhe bo rijak bisingo habwi tung tung khe thwi tong sidi. Waisa waisa tukuya tongwi bo kolom twi bo mwnamya. Pherang kok bo se khwkhnakha. Kirima singsa. Nai nai gena phone khainai ani logi song. Auto da rohorkha ani bagwi. O watwi, kaham auto o bahai kasai. Jala si. Bo vlog khai tongo do, hinkhe ang khe bo saimaya. Hinkhe ang khe video khai tongo ta bono. Auto ongkhor doro, amse gana tei, tei kaisa auto. Emon babe speed khe lai thango ba. Waisa no yang khaksa ri, chrak, sari sari kwlang thangkha. Asle bari. Eka, cha nwngdi thago. Watwi bangma se, watwi bangma se nahagra di, bahai khe se nogo thanai khe sai se lab kwrwikha. Phaina phuru bo auto reserve khe ma phaikha, tabuk thana phuru bo haino auto reserve khe ma thangana. Tabuk no sok paidrop hospital ni. Watwi wawi nai haino hai auto reserve tubui ma phaikha, tabuk bo haino. Horo to haino se gari maya, hinkhe ani logi song bo ani logi phailiya. Phirok phuru akoi paidrop, hinkhe ani chwrai hinkhe yang koi tongo. Say hi. Tini tamo wngkha, tini kaisa gotona wngkha, tamo wngkha hinkhe phung aswk siri ani chwrai pori tongmani, yang phatar bwkhak naharwi pori tongo ta bo, nokha bwkhak hinkhe amo se ceiling o se chibuk habwi thangkha. Hinkhe ama, ama phaidi naiphaidi hinwi hwno, hinkhe ang bo video rok to khaijakliya, tobokhe ang nukha kosom silingo kai thangkha. Tabuk chwng kirilaimani. Tuda tongkho silingo na ongkhorwi da thangkha saimanya. Eko yang siling saka o kajak. Kunu thik kwrwi buphuru jano ongkhorwi phaiman sibo. Chwng ekdom risk o se tongo tini. Watwi bo phaijak tai se. O watwi rokni bagwi no hwnkhe bolong rok wngkha gana gini hwnkhe chibuk phaikha ta.